Ndikula kuti ambiri mwa ife tinamvapo komanso mwina tinaonapo mafilimu okhudzana ndi zija zimatchedwa kuti ma aliens. Funso ndikumadzifunsa mwina ena mwa ife kumati kodi tikamati ma aliens zinthuzi ndi zoonadi kuti kumakhala ma aliens kunjaku kapena ndi zinthu zokuti ayi basi zosangulutsa m'mafilimumo. Ndi funso limenelo akuliyankha pano pa Nyasa Voice Box amatchedwa kuti a Tribe Ali. A Tribe Ali akutengera pa experience imene ali nayo kuchipembedzo cha Satana kulongosola kuti tikamati alien makamaka alien ndi ndani, kuti mphamvu zake zimachokera kuti nanga mphamvu zakezo zimagwira bwanji ntchito pano pa dziko lapansi makamaka ku nkhani yokhudzana ndi kayendetsedwe ka maboma kapena kuti maufumu a dziko lino lapansi. Tikhala limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti timve kuti uthenga wa Tribe Ali on aliens ukuyenda bwanji. Tipakamaliza chonde musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Zoona nthawi zina umalakalaka kufuna kudziwa zimene zikuchitika maka zikakhala kuti zathesa nzeru kapena ulibe chidziwiso kufunsa kumakhala bwino, pakuti mdzikoli anthu timakhala wozindikira molekanalekana malingana ndi nyengo zimene tadutsa, ntchito zimene tagwira, mapemphero amene adayendera, mene tinakhalira kwina kwache, mene tinayendera mayiko ena, timakhala ndi zidziwiso zakuzindikira molekanalekana. Ndikuyamikeni kuti mukufunsa nkhani yokhudzana ndi ziwanda. Inuyo mayi kaya ndi bambo zinkambani kuchoka kuntchewu amene mwafunsa funso kudzera mwa Atendai Malere kapena kuti Thokozani Malere. Nkhani iyi mwafunsa kuti timamva za ziwanda zimene zimakhala mumlengalenga, koma pa nthawi yomweyo kumlengalengako kumatsikanso zina zolengedwa zimene zimatchedwa kuti ma aliens. Kodi zinthu zimenezi ndi zimodzi kapena pali kusiyana kwanji? Zikomo kuyankha kwanga mwandifunsa mbali imene ine ndidachitapo kufikako kapena kuziona. Pa maulendo amene ine ndakhala ndikugwira ntchito ya chipembedzo cha Satana kwa zaka 17, timakhala ndi mikumano ya ziwanda. Ziwanda ndi angelo akugwa amene anagwa ataluza nkhondo kumwamba. Mbiri iyi timayipeza ku Baibulo. Pogawana angelowa anagawana zigawo zitatu, koma zoti adagawana zigawo zitatu ine kuti ndizidziwe ndinadzidziwa chifukwa cha nthawi imene ndakhala ndikupembedza Satana kwa zaka 17, kolingana ndi mmene maudindo ndikukwera kwanga ndi chikoka chimene ndali nacho choziwana ziwandazi. Zinandipangisa kuzindikira kumene zinthu zimenezi zimachokera ndi malo ena amene zimakhala, chifukwa ndiye ntchito imene ineyo ndinkagwira. Ndinali ndi mwayi m'bale wanga zinkambani woziona zinthu zimenezi ndi maso, nthawi zina kubwera nazo kukhomo, kuchoka nazo kukhomo, kupita nazo kumene izozo zimakhala, kutiperekeza, kutithandizira mphamvu za usupernatural zawo, kuchita zinthu zina zimene munthu sangachite pa yekha koma mutithandizidwa kaye ndi mizimu yoyipa ngati ziwandazi. Choncho mwandifunsa zinthu zimene ineyo ndili nazo ukaswiri, Chingereza amati experience. Zoona pakuzindikira kwanga kwa nthawi yakukumana ndi ziwandazi munyengo imene tinkapembedza Satanayo, ndimazindikira mitundu ina ya ziwanda zimene sizimakhala pansi pano koma zimakhala mumlengalenga. Kotero nthawi zina malipoti amene timalandira kuchoka ku ziwanda zokhala mumlengalengazi, kapena nafenso tikasanduka mphamvu za ziwanda zikalowa mwa ife, nkuwina ubongo wathu, kuwina maganizidwe athu, nkuwina umunthu wathu, nkutisandusa kuchoka pa thupi ilili, nzeru, maganizo ni malingaliro, nkulowa mwa chiwanda, nkuyenda nazo limodzi. Pali maumboni oterowa kuti ziwanda zimenezi zilikodi zimakhala mumlengalengamo. Umboni wina wakuti zimenezi zimakhala mumlengalenga ndinawutenga pa ma meeting
amene timakumana ndi mdierekezi akamafotokoza za kumene kuli likulu lache la iyeyi, mwina ndikufotokozereninso modiyo ina imene ndingotulutsa posachedwapa yofotokozera mkumano umene udachitika pakati pa ziwandazo ndi ine ndi anzanga ena 47 tidali ngati anthu 48 tinkakakumana ku Fiji ku Vindhulu. Vindhulu ndi kachilumba kamene kali chaku Fiji koma kali pa Pacific Ocean. Tidali ndi mkumano kumeneko ndi utongosola kapena kutambasula kuti udayenda bwanji mkumano umenewu. Kudachitika nkhani zazikulu kwambiri kumeneko chifukwa mdierekezi ankakatifotokozera zimene zidachitika masiku atatu kuchokera tsiku limene Satana mdierekezi kuchokera tsiku limene Yesu Khristu anapachikidwa pa mtanda. Satana mdierekeziyo ankatiuza kuti masiku owawa kwambiri pa moyo wache amene sanapangepo experience ndi masiku atatu amene Yesu adakwera pa mtanda kulowa pansi pa manda mpaka tsiku limene adauka. Akuti masiku amenewo kwa Satana anali masiku opsa kwambiri. Ndipo adandifotokozera ndili ndikufotokozera kwa zimene adanena tsiku limeneli. Anafikira muyezo wondiuza kuti ngakhale tsiku limene kudali nkhondo kumwamba iwo nkuluza nkhondoyo nkuthawa, sanakhaleko m'masiku odabwitsa owawa ochitisa mantha ngati amene Yesu Khristu adatsika ku dziko lapansi nkukakwera pa mtanda pa Gologota. Iye amanena kuti Gologota anali malo amene anasintha chilengedwe chonse, amene anasintha system yonse yakapembedzedwe ka Satana. Ngakhale allocation tikunena kumene kumapezeka malo amene zimizimu zoyipa zimakhala, akuti adasinthika tsiku lomweli. Nkhani zovuta kulongosola kwake, koma Ambuye akandithandizira ndizakulongosolerani. Now tsiku limeneli tili kumalo kumeneko ku Fiji pakachilumba kamene kakavinduluka chinachitika chinthu china chimene mkati mwakufotokoza ankafotokozera za maufumu atatu amene iyeyo amayang'anira. Akunena kuti tsiku limene adangonena kuti kwatha atakwera pa mtanda paja Yesu, akuti kumwamba kudagwedera. Akamanena kumwamba kwake kwa mdierekezi amanena timu ya kumwamba ya ziwanda zache ndi adatchula mndandanda wa akuluakulu amene ali kumeneko okwananso ngati 28. Adatiuza kuti mmwambamo muli mabwana amene ine ndidawayika amene amayang'anira ufumu wa mmwamba, akalonga amumlengalenga, amenenso ndi omwe aja mmapeza pa buku la Efeso chapter number 6 ankanena akalonga aka amenewo. Akuti akalonga amenewo adagwedezeka. Amenewa pa 28 amene adali kumeneko anabalalika kotero kuti mpaka pano ena mwa iwo samadziwa kuti tsopano amagwira ntchitoyi mumlengalengamo ali malo ati. Allocation ya mmwambamo idabalalika atangonena Yesu uja kuti kwatha. Akunena kuti ngakhale pamene mdima uja umagwa, pamene dzuwa lija limalowa, akuti chilengedwe chonse cha mmwamba mu ufumu wa mdierekezi akuti chidagwedera. Nkhani imeneyo timachitisa chidwi kwambiri. Akamafotokoza Satana akutifotokozera zowawa zimene zidachitika tsiku limene Yesu Khristu adakwera pa Gologota. Mutayimvesera nkhaniyi mukhoza kuzindikira kuti ndiye kuti Yesu Khristu analidi mwana wa Mulungu. Ndipo kuvomera kumene ankavomera achina Anasi ndi Kayafa ndi ansembe osiyanasiyana amene adalipo tsiku limene lija, akunena kuti chivomerezo chimene chija chinali kusefukira kwa kuvomera kwa ufumu wa mumlengalenga kaye. Utavomera kuti koma uyoyo mkatundu tabalalika kuno. Akuti ngakhale kufikira lero allocation ya ziwanda mwambamo sili mmene inalili. Adafotokoza kuti mu ufumu umene wakumlengalenga umene tikunena lero umene Satana amaunena, umene timaupeza pa buku la Efeso akaufotokoza Paulo uja, akunena kuti ufumu umene wowo udabalalika kotheratu, ndipo kubalalika kumeneko kunapangitsa kuti mukhale mipita yambiri ya mapemphero. Sakumva munthu vuto lake chichewa mpaka pano anthu chimakanika bekumva. Akunena kuti tsiku lija adakwera pa Gologota
angotifotokozera ine date imeneyi tusinimayiwala m'bale wanga zinkambani. Date imeneyi sinimayiwala m'bale wanga zinkambani. Date imeneyi panali pa 28 February 2008. Date imeneyo ine nali ndili ku Fiji kokakumana ndi Satana ndiyerekezi ataitanisa meeting, koma dziko lonse lapansi limene limasunga anthu over 17 kandi 18 billion kandi 5 billion kandi 7 billion kandi angati, dziko lonse lapansi Satana adatisankha anthu 48 okha amene tinkachita qualify pa mipando ikuluikulu ya chipembedzo cha Satana ku dziko lapansi. I was among those 48. Ndi tafika pamenepo tsopano ndi pamene ankanena nkhani imene mukundifunsa lero loyi ya okhala mumlengalenga. Akunena kuti Yesu atangokwera pa Gologota paja pamene imfa yake imayandikira, ndikunena kuti ndikupereka mzimu wanga, nanena mawu akuti kwatha, akuti mawu amene aja adamveka ngati chivomerezi kuti uza ife tikumva maso mwathu. Akumati akanena mawu amodzi madikira 5 minutes kuti alankhulenso dierekezi. Akuoneka kuti othedwa, ndipo chichewa chimene adatiuza tsiku limenelo, mawu amene adanena tsiku limenelo, amene anthu mamembala 48 amene tidali kumeneko adanena mawu amenewo tonse amene tinali pamenepo tidamumva mkhutu mwathu. Akutiuza kuti nkhani imene ndikukuuzani leroyi musazayerekeze ngakhale mpang'ono pomwe kuuza wanthu, chifukwa mukadzayamba kulankhula nkhani imeneyi mudzandichosera nyota zanga ku wanthu, ndipo sadzayambanso kundikhulupirira ndi kundilondola, chifukwa azazindikira kuti ine ndiwopanda mphamvu, chifukwa ndikukuuzani tsiku limene ndinagonja, tsiku limene ndinaluza nkhondo, tsiku limene ndamva kuwawa, kupatula tsiku lakumwamba limene adatithamangitsa lija. Ilili linali tsiku lopweteka, chifukwa ndi tsiku limene andilanda makiyi a imfa ndi Hade. Kaya mukumva kaya bambo zinkambani. Tsono ulendo umenewu akutifotokozera ndi kuti adatitsimikizira kutiuza mmene kumwambaku kudaliri ndi mmene kumakhalira kuchokera pa Adamu kuzafika pa Yesu. Akunena kuti akuluakulu amene wawa 28 mafumu amumlengalenga adayala choncho, ndi amati pansi pano adayikaso mafumu 28, pansinso anayikaso mafumu 28. Ndi mmene system yake imayendera. Tikati mafumu tikunena angelo akuluakulu amayina awo amene akunena kuti adawaona kuti kunkhondoko ankachirimika ndi adatenga ngati makaputeni mujatichitira muno kuti awawa mabrigadier ndi amakwana ngati 28. Zimenezi ndi zangelo zakugwa zimene amazinena kuti ndi mafumu. Ndiye pafunso mwandifunsali bambo zinkambani lokhuzana ndi ufumu wa mumlengalenga, nimafuna ndikuyankheni kuti ndili ndi chithunzithunzi chokwanira cha nkhani imeneyi. Sindayimvere m'buku ayi, sindayimverenso kukamwa kwa mneneri mulaliki wina kulalikira nawo, kapena wina wa anthu otuluka ku chipembedzo cha Satana ayi. Ndinayimva ndi khutu langa ili ndaligwira bambo zinkambani, thupi lake lomweli sinambe ndafapo kapena kuuka. Ndi khutu limeneli ndinamva linali pa chirumba za Vindirulo ku Fiji panali pa 28 February 2008. Inali nkhani yomvetsa chisoni, nkhani yovuta, ndipo kuchokera mu nkhani imene ndikufuna ndikuyankheni bambo, ni nkhani yovuta adi kwambiri, chifukwa tsiku limenelo akutifotokozera, ankatifotokozera zoopsa zazikulu kwambiri zimene zidachitika tsiku limene Yesu adapachikidwa lija. Amatiuza kuti usiku utatu wa mdima, masiku atatu woopsa, amayamba tsiku namba 1 pa Gologota. Ndinachita chidwi kwambiri kumva nkhani imeneyi, kapaza longosola kapena nkati ndilongosola kukamwa kwanga kumanjenjemera nthawi zina kumaona kuti Yesu ngosiyanadi ndi anthu onse, ndipo Yesu si munthu wamba, Yesu si mneneri wamba, Yesu ndithu ni mwana wa Mulungu. In a calculated statement imene ndiyerekeza adatifotokozera zochitika za pa Gologota. Ndinachita chidwi kwambiri ndi ma statement atatu amene adafotokoza
Mulilole bambo Zinkambani kuti ndikuyankhenso ndi nkhani imeneyi modiyo ina kuti ndifotokozere zinthu zimenezi mozama. Koma mwachidule lerolo ndibwerere nanu kunena kuti inde ufumu wakumlengalenga uli ndi ziwanda zake. Umenewu wayenda nyengo ziwiri malinga ndi ripoti limene ndidalandira kuchoka kwa Satana Ndiyelekezi pa 28 February 2008 ku Fiji, ku nyanja za pakatikati pa Pasifiki padali pa Chiromba. Ndipo meeting imeneyi inali yovuta kwambiri. Tinkachitira mukachisi wina wa Mahindu. Komano tamverani. Ufumu umene wakuti wayenda kawiri wa mlengalengawo unachoka pa Adamu kuzafika pa tsiku la pa Gologota. Kwa iwo amanena kuti anamaliza millennium yoyamba. Ndipo limene tikuyenda ino ndi millennium yosiriza. Amatero Satana amanena kuti dzikoli kwa ife liyenda kawiri. Lidayenda kuchoka pa Adamu kufika pacha pa Yesu Kristu pa Gologota. Ndipo 3 days sitinagwira ntchito. 3 days inali 3 days yovuta kwambiri. Tinabalalika tonse. Ndipo timayambaso tsiku limene adauka kuwerengera chaka china mpaka tsiku limene adzaonekerenso mu mtambo. Tidzakhala kuti tamaliza nyengo zitatu zokhalira pa dziko lapansi. Ankatero ndikuti akalankhula amati zi 5 minutes. Satana uya kuchenjerayi atapusa popereka ripoti limene. So tamverani. Ndakuti kuyambira nthawi imene zachitika za pa Gologota kumwambako kudagwedezeka, kunanjenjemera, kudaoneka kobalalika. Kotero kuti akuti kufikira lero kumeneko kuli malupuho akuti mapemphero amatha kukafika. Ndi chifukwa chake mumapeza kuti anthu akamapemphera ku dziko lapansi lino dzina lakuti Yesu Kristu kaya dzina lakuti Yeshua mwene mungatchulire limapereka mwayi otenga pemphero nkudutsa nalo mpaka kukafika nalo kumwamba kwa Atate. Nkhani imeneyi ndinganene kuti imandichititsa chidwi kwambiri. Mwa nkhani zimene Satana Ndiyelekezi adalankhulapo kwa ine maso ndi maso, nkhani imeneyi umboni umenewu umakhala umboni wochititsa chidwi kwambiri chifukwa iyeyo sadazitamandire koma adalankhula nkuzika poyera pa zonse zimene iyeyi adaoneka kuti ndi wolephera kapena walephera kuyima ndipo wadziwa kuti ndagonja. Amalongosola za kugonja kwake kapena za kulephera kwake, za kupanda mphamvu kwake. Ndifunika kuti umboni umenewu ndiuperekere kuti mwina ena mukhoza kumva nawo. Ndi amanena kuti tsiku limenero ufumu bambo Zinkambani mukuufunsa wakumwambawo kandi inu mchemwali mawu anu akumveka pakati ngati achikazi kwinaku ngati achimuna nde ndiubalalika. Koma ndikungoziwa kuti ndinu Zinkambani. Tsiku limenero m'bale wanga Zinkambani kutsogoloko kumwambako akuti kudabalalika, kudapanga split in 3 categories. Ndakuti allocation ya ajangero amakhala mulengalenga akuti idabalalika. Idabalalika liti? Ndi mawu amene Yesu adanena kuti kwatha. Ndi akuti kubalalika kumeneko kusokonekera kwa allocation ya akalonga okwana 28, mafumu okwana 28 amene amadalira angelo akugwa mphamvu amene amasunga njira zopitira kumwamba. Akuti amene atasokonekera zinapangisa kuti mipata ikhale yambiri. Akunena kuti tsiku lomwero limene adanena kuti kwatha ndi tsiku solomwero limene nsalu yakukachisi idang'ambika. Tamverani. Ndi akuti zinthu zimene zimati ukukwe ndi akuti kumwambanso kunkamvekanso kuti chinthu china chake chikung'ambika. Pothawa kusowa mtendere angelo amenewa otchinjiriza mlengalenga kunapangitsa kuti mipata yambiri ioneke imene anthu tsopano timakwanisa kupemphera. Now ndi akuti ngakhala angelo aja osunga njira zogwira mapemphero aja ankagwira mapemphero a Danieli Yesu asadakwere pa mtanda. Tamverani. Kuchokera tsiku limeneli patayambano kuti munthu akamapemphera adzitchula dzina la Yesu zinapangisanso kuti pemphero lija
likamapita limakhala ngati kuti lachitidwa kava ndi dzina limene lila Yeshua. Likachitidwa kava ndi Yeshua likamakadusanso pamenepa, angelo amene akapezeke kuti anakhala pampita pamene angelo akupitisa mapemphero kwa Mulungu, pempherero litakutidwa dzina lakuti mu dzina la inu Yeshua, mu dzina la inu Yeshua, mu dzina la inu Yesu Khristu, limaonekera kuti tilibenso kuchitira mwina koma kupereka mpata kuti mapemphero apite dzedzekakanika komweko. So kaumboni kameneka kufotokoza kumeneko kumene Satana ndiyerekezi adafotokozera pafupi 1 hour 45 minutes ife titangokhala kumvesera. Inali nkhani yosausa ndikuyankhani bambo zinkambani kuti kumwambaku kuli angelo odi akugwa amene amachinjiriza mapemphero komanso amene amakhala kumeneko kutumikira Lucifera. Nditamaliza kukuyankhani kukuvomerani kuti amene awanda angelo alikodi, ndibwerere pakuti pali kusiyana kwakukulu pakati pa angelo amenewa ndi ma aliens. Mmwambamo muli madipatimenti olekanalekana azolengedwa zimene Mulungu adalenga. Mumve kunena kuti kuli zimene zija zimene zimatchedwa kuti zipukwani, zinthu zokhala ngati wanthu koma si wanthu, zimatchedwa kuti ma aliens. Mwa izo zija mungakhale machitachita onse aziwanda mkati mwawo, koma siziwandazo, chifukwa kusiyana kwake nkokuti ma aliens ndi magalimoto kapena ndinene kuti dzokweramo zimene ziwanda zimathauka kweramo. Sindikudziwa ngati ndikulankhula bwino kuti mwina mukundimva chichewa chenicheni choti ndingayikepo pokufotokozerani kusiyana pakati pa ziwanda ndi ma aliens. Mwa njira ina mwina ndinene kuti chiwanda ndi ngelo wakugwa amene ngati akubwera kudzaoneka ku dziko lapansi, kudzagwira ntchito ku dziko lapansi, saoneka ndi maso, simungagwire. Koma mtundu winanso wa ziwanda umalowa mu zinthu zogwirika, ndi zimene mumakaziona zimatchedwa kuti ma aliens zija. Pamene paja zimakhala kuti ndi ziwanda zimene zikufuna kutenga fomu ya half humans half spirit, koma sizimakhala ndi anthu. Ndi zimene mumaziona zija zili mulengalenga zija, zimakhala mmwamba. Ma aliens aja anasankha ena mwa maplaneti, komano ndikhoza kunena kuti aliens mchipupa chimene ziwanda zimathauka lowamo, kuti chimene chija chiyende chibwere ku dziko lapansi. Moyo chimautenga ku demoni imene imalowa mmene muja, ndi imene imakapanga kuti aliens ayende apume ataketake adzafike ku dziko lapansi. Ndikufuna kungonena kuti kufa kwawo kwa ma aliens ndi kusamuka kwa chiwanda chokhala mkati muja kupita pena. Now, komano si mtundu wonse wa ziwanda zimene zinalengedwa ndi kukhala capable kukalowa mu ma aliens, si mtundu wonse wa ziwanda. Ayi, mitundu ina ya ziwanda zimene zinalengedwa ndi kugwa kuchoka ku dziko limene lilapansi. Pali ziwanda zina zimene zinatenga maonedwe, makhalidwe, machitidwe au munthu. Ndikanena kuti au munthu, ndikunena kuti munthu chiwanda chakuti chikhoza kupanga zinthu za umunthu. Kukumana nacho panjira osakupwetekani, koma ngati pali kukuthandizirani, zikhoza kukuthandizirani kuti mupulumuke pa chiopsezo china chake. Zili ndi umunthu zingafike pakhomo ndi kuchita act ngati mmene anthu amachitira, koma zili ziwanda.
Now zimenezi pokhala kuti zikachoka mmwamba mwawomo kuzafika pansi sizingachite mopanda kulowa mu chinthu china chake, ndi zinasankha kumakakhala maonekedwe anzipupa zamatupi ofanana ndi anthu. Ndi zimene mumaziona zija zimene zimaonekera ku dziko lapansi zimene zimatchedwa kuti ma aliens. Now ngati munthu oti ndachita kwambiri demonology, ndingakuyankheni kuti sitingapereke yankho la straight kuti zimene zija nziwanda, koma ndikufunika ndipereke yankho loyenda chozungulira pokazipeza ma aliens kuti nazonso nziwanda. Kufuna kufotokozera uziwanda wa ma aliens ndikufunika kuti nditambasule, ndichigawegawe chinthuchi, ndichiphwanyephwanye, ndichipange masamu kuti ndikamachipereka chiyime bwino kuti tsopano ichi chinchiwanda. Ndikuti ndifunika kuti pamene ndikufotokozera aliens kuti mchiwanda mtundu wanji ndifotokoze bwino, chifukwa chiwanda tonse timadziwa kuti chilibe mnofu kapena khungu kapena thupi kapena magazi ngati mene tililife. Pamene mukapita kuma aliens mukapeza ali ndi mnofu, ali ndi mafupa. Ma aliens yacha amatuluka misozi, amatulusanso magazi. Ma aliens yacha pamenepa ngakhale kuti chimene chimapanga operating mkati mwa ma aliens yacha ndi chiwanda, ziwanda zake za mtundu umenewo za mmenemo, pofuna kuyankha kuti ma aliens ndi ziwanda ndikufunika ndifotokozere in a calculated statement kuti muchimvesese kuti chakhala chiwanda chifukwa chake nchani. Chifukwa chikabwera pano muchipeza kuti chili ndi thupi la umunthu, at the same time chili ndi thupi la chiwanda. Ndi mmene ma aliens anakhalira. Ndiye kuti pamene ndikukuyankhani bambo kapena chemwe ali zinkambani, ndiye kuti ine ndikuyesa kukufotokozerani kusiyana pakati pa ziwanda zija zamumlengalenga zimene ndikuzifotokozera panozi zinagawanagawana. Mwachisanzo ripoti limene anatipasa Satana Ndiyelekezi pa 28 February 2008 ku Fiji, ponena nkhani ya angelo amene amati ndi mafumu 28 okhala mumlengalenga amene akuti anabalalika Yesu atakuwa pa mtanda kuti kwatha. Kusiyana kwake nako ma aliens sagwira mapemphero. Ma aliens amakhala kuti nthawi zonse akuyang'ana pansi. Now ziwanda zimene zimakalowa mu ma aliens nthawi zonse zimatenga department ya nkhondo. Department ya nkhondo iwowo amachita acting ngati ma peacekeepers. Kuntima kwawoko zikamaonekera pansi pa dziko lapansi, ma aliens sikawirikawiri kuapeza akuononga, koma nthawi zonse mumapeza akuteteza, akuchinjiriza, akukonza. Chifukwa chake mukapemphera pano, pemphero likupita kumwamba kukadusa mu fensi timayinena ija, mukapeza kuti angelo amene amakagwira mapemphero kapena kuchita act ngati ochinjiriza zolankhula za oyera mtima pamene akulankhulana ndi Mulungu wawo, mu department imeneyo ma aliens simukapeza. Chifukwa ma aliens samapanga kuyang'ana zimene zili mmwamba za kwa Mulungu ayi, kapena kumchinjiriza kapena kumpanga affect munthu pa chilichonse chokhuzana ndi mapemphero ayi. Iwowo anangozisankhira kumayang'ana kumwamba, amene mpulani yake ndi yakuti amafunitsitsanso iwo aja atabwera kudzakhala pakati pa anthu nkumadzakhala nafe limodzi. Kumapeto a nthawi ino, monga tidayamba kunena chama 2020 mucha kuti kutsogoloku tidzayamba kuona zinthu zachilendo, dalongosolapo nkhani imeneyo. Mwaona kuti ma aliens aja mu pulani zawo amachita pulani yokuti pomazafika 2033
adzakhale kuti ali ku dziko lino lapansi, ali ndi tauni yawo, ali ndi malo awo, ali ndi zochita zawo, nawonso ali ndi mtsogoleri wawo amene azizalumikizitsira iwo aja ndi anthu adzagwira nafe ntchito, adzatuluse luso lawo. Ndiye kuti tikoza kunena kuti zili ngati zilekwani zilekwalekwa za anthu, tikananena choncho, zilekwalekwa za anthu, mankhutsu ochoka kwa munthu ndi chimene chimatulusa aliens. Choncho pali kusiyana pakati pa ma aliens ndi angelo amene amagwira kumwambako. Bambo Zinkambani, ndikapita mozama kukulongosolerani zo ufumu wa ma aliens, mukapezanso kuti ma aliens amasiyana nziwanda, chifukwa pamene pamakhala ma aliens pamakhala zida zogwirika matanjabo. Mukapeza kuti kuli ndege zija zimatchedwa kuti UFO, unidentified object, mukazipeza zili kumene koko kumatuluka ndege za laundi ngati zija zimabwera ngati mbale. Iwowa amachita sodiru ndi mafumu akudziko lapansi. Posachedwa pompa mu LCD imene sinayiulule Bambo Zinkambani, panali mgwirizano, panali mkumano wa LCD imene inali uchitisa chidwi, chifukwa ma aliens anayitanisa mayiko 10 a dziko lapansi. Koma zinali zochitisa chidwi kwambiri kuti makapu amene amamwetsa anthu mu holo imeneyi dziko lapansi lomwe linotu konkunoko anakakomananso ndi anthunso, atsogoleri, machansala, anthu osiyanasiyana amaudindo apamwamba amayiko amene tili nawo pansi panowa anakakomana ndi iwo aja. Komanso meeting amachitiranso dziko lapansi lomwe lino, koyendekaku anatsika iwo aja nkuayitanitsa. Mukanachita chidwi tikanakhala kuti tinaulusa LCD imeneyi, chifukwa ma aliens amatenga makapu nkumayikamo zokumwa zimene anabweretsa iwo, zimene zinali m'miphika. Mati mukapungula maonekedwe pang'ono zimaoneka ngati molas, simunganene kuti ndi magazi, koma zimaoneka ngati molas, ngati munamuziwapo molas zija zochokera ku etheno, zochokera ku shuga, zimene anthu timamwa kuzigwiritsa ntchito m'malo mwa tiyi. Zimene zija zimaoneka ngati choncho, koma sindikunena kuti anali molas ya, koma zimaoneka ngati mmene angaonekere molas. Koma ndimafuna ndikuwuzeni chinthu china chake. Pa tsiku limeneli amabwera kuzafunafuna kuti kodi tikamazalowa ku nkhondo yachiwiri ya dziko lonse lapansi tichite ndi ndani, nanga ifeyo mayiko amene ati adzakhale ndi ati. Akuoneka ngati kuti amabwera kufuna kuzatipasa superpower wamkulu komanso sekandi wake. Zimaoneka ngati choncho. Koma chochitisa chidwi chinali chakuti panthu onsewa amene analipowa ndi oyang'anira a dziko la Germany ndi chancellor wa dziko la Germany yekha, amene ma aliens atatu anandondozana pa mpando pake kumpasa kapu yoyamba wamwa, anakambirana 30 minutes. Itata 30 minutes panapita aliens wina, anthu onse osapasa ndi kungompasa chancellor wa Germany, ena onse osapasa, mpaka makapu onse atatu amene ma aliens amatunga muzotungira zawo kupereka pa mwambowu amene anamwa ndi chancellor wa Germany yekha. Unali mkuluwiko mpaka pano inenso oonera LCD ndilibe yango. So amatani anthu amenewa anayitanawa maitana mayiko kukambirana nkhani zokhuzana ndi nkhondo, chifukwa LCD imeneyo imalunjika ku Third World War imene akuti iyenera kuchitika tisanalowe mu New World Order. Ithandizire imene yiyi kufikisa pachimake dongosolo latsopano pacha mukudziwa kuti New World Order muyenera kukhala ndi pandemic yaikulu, muliri wa matenda ngati zidachitira COVID, ngati angabwerenso mumayenera kulowa ku nkhondo yaikulu kwambiri. Mukatero mumazasatira kuzilala zina ngati njala. Zimenezi zimathandizira kupanga shape the world. Ndiye zimenezi ndizonena kuti awawa ma aliens wa atabwera ku dziko lapansi lino amadzayang'ana department yokhuzana ndi nkhondo.
kuti kodi zizayenda bwanji nanga superpower amene tichite naye mu New World Order akhala uti. Zinthu ngati zimenezo musayiwalenso kuti amabwera kuzapanga introduce kapena kudzalionesa dziko lapansi zimene anagwirizana mizimu yoyipa imene msonkhano wakenso udachitikira ku LCD komweko okhuzana ndi mpando umene adzakhalire Satana ndiyerekezi mu New World Order. Ndiye paja mukukumbukira kuti anachita tinatulusa LCD ina imene kudazachitika bidi ya mipando. Mpando kuti akonze ndani mpando umene adzakhalire ndiyerekezi. Ena amati mpando umene adzakhalire antichrist uzakhala uti. Nkhani zosausa. Pa LCD yomweyo ma aliensiwa analinso akudzapereka ripoti la imfa ya papa. Uyu mukumulengeza leroyi anabweresa kale ma aliens kuzafotokozera chifukwa akunena kuti amadzaperekaso siku lomwelo ndimaona akudzapereka madokumenti amene papa adachita hand over kuma aliens. Muchaka chimenechi munaona ma aliens akupita kwambiri ku Vatican. Ndama zachita akunena kuti imeneja inali hand over ya mpando ya mapepala oyendesera upapa amakachita hand over kuma aliens kuti amene ati adzawine pa nkhondo ya chitatu ya dziko lonse lapansi adzampase mapepala amenewa azaziwe kuti hand over idayenda chonchi ndi ma aliens. Zimenezo tinkaziona ndi kuonekera ku LCD zimene sitinalengeze mpingo wa Mulungu. Now mambo zinkambani kuyankha kwanga mundilole kuti ndilekezere pamenepa yankho lalitali la 35 minutes. Mulungu akudaliseni. Amen.